Rahmetli anam ayta edi, Balam, sen al kirezler pişkende dünyağa keldiñ. Bahtlı bir vaqıtlerde bardı. Bu kel-kele 41 senesinde cenk başlağan soñ, bizim köyümizde pek büyük hayalar. Çıraqlarnı söndürip, anam evde qala edi, men kitmem evimni taşlap, dep, rahmetli babam meni quçağına alıp, qorçalap, qayalar tübüne alıp ketip qorçalay edi özünen beraber, başqa balalarımıznen beraber. Bu, demek, endi uçaqlar bomböjka bitken soñ alıp qayta edi evge bizim babam. 44 senesi, men endi yedi yaşını daa toldurmağan edim. Sabahtın kelip qapımıznıñ, bacamıznıñ dañıldatıp açtılar tüfeklernen soldatlar, tez-tez azırleniñiz dep, i bizni mezarlıqqa alıp kettiler, epimizni mezarlıq yanına topladılar milletni, köyniñ adamlarını. Öyle etip bizni Bağçasaray vokzalına ketirip, anda poyezdlarğa yüklep, Özbekistanğa bizni yolladılar. Taşkent oblastı Akkurgan rayonına, anda Skobelevoğa ketirdiler. Anaçem otlar cıyıp, andan-mından bizlerge bir şeyler, bir çareler qıdırıp aşata edi. Rahmetli babam arabacı edi Qırımda da. Anda da barğan soñ at araba berdiler. I bir kün şu arabasınen beraber özenden keçkende o at araba, at ayağı nete i suvlar içine kete, arabası da, atı da i babam da. Rahmetli babam o küz vaqtine pek üşüp, haltırap, pnevmoniya, vospaleniye lögkih dvustoronniy oldı. Ağzı tili tutuldı. Laf etamay. Men evde eñ küçügim. Meni çağırıp, işmarnen çağırıp, qollarım sıqıp, öpüp, közyaşınen beraber menden öyle savuqlaşa edi babam. Çoqqa barmay babam vefat etti, öldi. Kel-kele bu meni pek nizamlı tatam, Sabriye tatamız, hastalandı. Kadâm, anama da ayt, anam yanına aytmayım. Men ölsem, meni qabrim terence qazsınlar, şakallar çıqarıp meni aşamasınlar. O vaqıtta aqaylar öldi, bütün yaş balalar, on bir, 12 yaşında balalar qabir qazıp, adamlarnı kömediler. 46 senesi tatamıznı da kömdik. O da vefat etti, öldi. İ biz qaldıq, büyük tatam, anam, men. Men ebet endi. Doquz yaşına bala edim, men mektepke barmaq kerekim. Mektepke meni berdiler doquz yaşına. Rusça bir söz bilmeyim. Ocapçem Klavdiya Nikitiçna. Bütün defterlerim üstüne meni adımı Sofiya, Sofiya, Sofiya dep yazdı. Men quvanıp turıp ketirip anama, ana baqsa meni adımı Sofiya qoydılar dep, balam sen Salihasıñ da, anaçem rahmetli. Men o şeylerniñ temelisini añlamay edim. Belkim olarğa öyle mecbur etip aytqandılar, bizim adlarımıznı da biz yoq etmek bizim adlarımıznı da. Men öyle tabiatta bir printsipial bir adamım. Aqılıma qoydım Qırımğa barmağa. Kapik üstüne kapik qoyıp, toplap aqçılarım bir yılnıñ içine men ömür arqadaşımnen Qırımğa keldim. Qırımğa keldim başta Huş köyüne, onıñ doğğan köyüne. Ekinci künü men özümizniñ köyüme, köyümizne ketti, köyge, Büyük Terenge. Anda bir saçaq tübüne üç ev, üç tane ağa-qardaş, men emcemler, ortada bizim evimiz edi. Men kirdim evimizge, o peçkaçığımız, anam, anam yaqqan peçka hatırladım. Bir şey aytmadı Umaruşke apayı. Andan azbarımızdan topraq aldım, quyumızdan suv aldım anaçem alıp kelmek içün. Lâkin men özüme maqsat qoydım, bir şalaşta olsa da, men köçip keleyim de Qırımda oturayım, ana Vetanıma köçeyim. Men o vaqıt endi hocalıq institutına zavkadrmi çalışa edim. Ariza yazıp, men rektornıñ aldına kirem. Akram Taşbekoviç, ya hoçu uvolitsa, vot moyo zayavleniye. Qol qoyuñız, men Vetanıma köçem. Vau, mange qara! Anda hahollar cüdayam yaman adamlar. Sizi ornuñızğa üç institut bitirgen Munavarxon keledi. Damla, maylı. Men bir afta onı ögreterim. Men ana-Vetanıma uçıp ketişim kerek. Turdı, qollarım, qollarını sallap, meni qolum salladı. Barakalla, barakalla, barakalla dep. Öyle etip qol qoydı. Bütün soy-sop maña aqçı cıyıp, olğan aqçıma köre, eki balamnen, ömür arqadaşım qaldı evin satmağa. Men bir konteynerni yüklep, men Qırımğa köçem. Ana öyle etip keldim men. Çistinkiyden o evni bu qazaq maña, men parasını berdim. O evge kirdim, o vaqıtte konteyner bermey ediler. O konteynerlerni saqlap turıp, gecelernen alıp, onı boşatıp. Öyle etip men ana-Vetanıma köçtim. Men şu köçer köç, o evge kirer kirmez arizalar yazıp, priyomlarğa qatnay edim. Propişite, oformite. Snaçala oformite dom, potom vas propişem. Dom ne oformlâyt, net, snaçala propişites, potom dom oformim. Nastiler bizni öyle tepmeley ediler, toqtamay çağıra ediler, nakazıvali, ştrafovali, sudili. Sudili za to, çto ya projivayu bez propiski. Propisku trebovala. Poçemu krımskomu tatarinu takoye otnoşeniye? Ya v etoy jizni vospitala troih detey primernih dlâ obşçestva. Naçalnik pasportnogo stola Safonov Mihail Davıdoviç mne govoril, Saliye, budem vseh vıselât, no naçnöm s vas. Vseh krımskih tatar budem vıselât. 80 senesi 15 mayda men çamaşırlarımnı cuvdım, peçkamnı yaq, peçkam yana, Musafir keldi. Bir 15 maşna. Bütün tsentralnıy trassanı qapatıp, men añladım, olar meni çıqarmağa keldiler. Garajdan kirip, transformatornı alalar da, a o toplanğan, soqaqta toplanğan maruşkelerge, er kesge, vot vidite, dey, vot ona agent Turtsii, ona vot etim, vot etot. Vot etim apparatom peredavala vsö, u neyo vse nezaşifrovannıye dokumenty mı našli pri ney. Vot vidite vot eto, a ol sersemler añlamaylar o transformator olğanını. I odna bab bitay ayta, a ya j dumayu, çto j nad nami samolötı letayut, letayut. Estağfirulla. Böyle etip bizni Zatolkali v maşinu ömür arqadaşımnen beraber, ketirdiler KPZğa. Bir on daqqa rast keçmedi, bu Vandışeva soyu barıp mektepten meni balamı v şkolnıy forme Luizamı, galstuk, şkolnıy forma, ketirdiler KPZğa. O arada utanmay turıp, av balamnı da formasınen beraber, galstugınen, bütün cöpçiklerin obısk yapalar. Öyle etip bizlerni soprovojdayet grajdanskoy forme poyezdğa. Ketirip poyezdğa oturtalar, Kerç poyezdına. Kerç Krasnodarğa, Novorossiyske ketken poyezdğa. Ebet, biz Kerçni keçtik, Krımskiyde meni bir soylarım bar edi. Krımskiyde men balamı qaldırıp, ekinci kününe, eki künden soñ qaytam bir daa Qırımğa. Bardım evimizge. Anda uje vselili KGBşniki. Umayta, Možete, zahodite, živite. Bir şeyimiz yoq endi. Vplot do stolyarnıh instrumentov obvorovali. Ne aqçı, ne ev, ne barq, ne şeyler, ne yapacağım bilmeyim. Kimer adam perdeçeni aça baqa, mı vıselenıy horanda, qapata bir daa perdesini, qapısını açmay. A kimer adam, milletçilik, milletni añlağan, sevgen adam, kel mende otur degen soylar da çıqtı. Men altı ay oturdım Tselinnıy soqağında. Seyt Yaqub Kerimovnıñ evinde. O maña bir kereçik çıray sıtmadı. Ya evimden çıq demedi. Onı evine kelediler, meni soray ediler. Men duyaydım, meni qapatmağa isteyler. Olarnıñ evinden men noyabr ayında kittim ana Moskvağa. Kirdim o kabinetke, Şerbakov degen adam bütün küllikleri püsürlik stol üstüne aldı menim mektübimni, oqudı, O! Mı vaşi pisma poluçali, dedi maña. Vı ko mne prişli konditerskiy otdel i prosite u menya obuv, dedi maña. Men tak çto, i Kreml ne reşayet, Moskva ne reşayet ni odin vopros, reşayet tam na meste, kotorıye sidât. Öyle etip men bezrezultatno çıqtım andan. Qaytıp kelgen soñ men özüme maqsat qoydım. Ya men coyulacam, ya men bir şey olacam, ya men bir yerge bir vaqıtkecis köçip oturmaq kerekim. Öyle etip özüme maqsat qoydım, Hersonğa. Ev taptım, ev aldım. Evni oformlât ettim. Yılnıñ soñuna Hersonğa köçken soñ, kene de milliy areketke qoşulıp dep, men qoştım adamlarnı milliy areketke. Anda çoqusı fide saça ediler, Qırım da kerekmey, arabaları, maşina, a, biz Qırımnı istesek, miner maşinamızğa, bar Qırımnı körer kelerik, dey ediler adamlar. Vot, bir bu fikiri, baq sen. Men andan 87 senesi Moskvağa adamlar yollayım. 87. Men kelem Qırımğa, qıdıram özüme, özüme ev. Aqçım yoq, ev satılmağan. Sovhoz Dzerjinskiy satıla ev. Paalı satılğan bir ev, mende öyle aqçı yoq, evni satsam da yetmeycek aqçım. Andan cayav tüşip men tıp-tıp-tıp-tıp keldim mına bu soqaqqa. Baqam bir bitay otura azbarda, yolda. Men dedim, ne podskajite, mne zdes net продажи domov? Moyi sosedi prodavat budut. Mına bu evni körsetti maña. Telefonını da berdi. Öyle etip men bu apaynen keliştim. A öyle etip men bir on beş kün içine qaytıp kelip, aqçı toplap bu apayın qoluna aqçı berdim. Luizanı da yanıma aldım, ekimiz bu evde oturamız. Bu evni, ana, milletim köçti Qırımğa kelmege. Bir dervizaki edi, edi mına bu, bu evim. Biz yeç, yetiştiramay edik ev barqım, qave savutlarım cuvmağa. Birisi soravnen keledi, birisi ev satıp sorap kelediler. Milletim toplaşuvlar da bu evde yapa edim. Bu 44 senesi bizim çekken künlerimiz bir parça ötmekke biz muhtac edik. Men eñ küçük bala olıp qorandamızda, anaçem bir kaşa bir şey pişirse bir savutta, O qazannıñ tübün qırmağa maña razılıq ber edi. Bu men içün, men içün bir büyük baht edi. Kimerde andan-mından otlar cıyıp anam bizge nasıldır bir aşlar pişire edi, aş degil edi, lâkin aş dep içe edik onı. Bu şeylerni unutmayıq, bu şeylerni hatırlayıq. Men o qadar muşkül künler kördim. Közümden yaş aqızmadım. Duşmanlarım külmesin, duşmanlarım quvanmasın menim közyaşımnı körip. Men endi tek külsem bile, közyaşım olsa bile, quvanç közyaşım olsun, inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü enne Muhammedur Resulullah, Eşhedü enne Muhammedur Resulullah. Pek sevem milletimi, tilimi sevem. Birinci dinimnen beraber men beş kere namazımda başım soñğı sefer, soñğı rekâtına qoyğanda Allahu Teala, dünyamızğa amanlıq, yaşlarımızğa evlenip ana Vetanda qoranda sab olmaq. Hastalarğa Allahu Teala şifa bersin. Kederli adamlarğa Allahu Teala sabır bersin. Epimizge pek ağır. Lâkin qolumızda birlik, dua, Quran oqu, din oqusı. Vetanım, milletim sevip, ana Vetanımda yaşamaqlar. Vetanğa köçmek bu maqsat, demek, Vetan sevgisi. O ana-babalarımız ölip kettiler Vetan körmey. O qabirlerniñ episi qabirleri anda qaldı. Bularnıñ köz yaşı menim közüm aldından ketmey. İ balalarımızğa da şu duyğunı, Vetan duyğusını aşladım. Başımdan ayamaciz brilliant tökseler, maña Amerika kerekmey. Maña başqa ükümet kerekmey. Meni ana Vetanıma yeter yer yoqtır. Vetan içün, milletiñ içün, balalarıñ içün bu yazu-çizularnı, başıñdan keçkenlerni hatırlasañ, yoq, men ağır künler kördim, men ölip kiteyim demege, elhamdülilâ, Allahu Teala bizge adımıznen beraber. Baş yazımızında yazğan. Hayırlı künler köreyik. Ana Vetanımızda.